Удмурт интеллигенция туж ичи ук. Одӥг визьмо удмурт адями вера: люка, пе, со интеллигенциосты, пукты, пе, одӥг самолётэ, и ваньмыз, пе, соос тӥни бероз отчы гинэ. Туж дуно видеоархив. Татын Карл Александрович Пономарёв удмурт культура огазеяськонлэн кивалтӥсез луыса вераське. Бӧрысь ӵапак та огазеяськонысь Удмурт Кенеш кылдэ. Видеоысь кӧня ке секундъёс куспын гинэ но кужмо воргоронлэн сямыз шӧдӥське. Со вал тужгес но тужгес кужмо политик. Со сяна, со историе кылёз солэн нимыз мер ужась луыса, общественник шуиськом озьы. Малы ке шуоно, со туж но туж паськыт удысэн ужаз, государственное мышление шуиськом да, управленческое мышление. Ми пазяськиськом, ми куддыръя ӧрысьтыз потыса эмоциосмес сыӵе пӧсь-пӧсь-пӧсь вераськом. Со лад-лад, гань-гань. И озьы валэктэ вал, куддыръя, шуом, вылӥ кивалтӥсьёслэн оло нош пумит луэмзы потэ озьы. Но валэктэмезъя сыӵе валэктыны быгатэ вал, солы пумитъяськон аргумент вылӥ кивалтӥсьлэн солы уг сюры ни вал. Карл Пономарёв туж узыр улонэз улӥз. Верамын вал буре ваён ужрадын. Со кошкиз атаезлэн сюрестӥз, дышетӥсь луиз. Нош дышетскемез Вылӥ Тубатозь вуттӥз. Глаз ёросын вордӥськем пияш история тодосъя доктор, профессор луиз. Удмуртиысь просвещения министерствоен кивалтӥз. Вуиз партилэн Олимпез дорозь но. Удмуртиысь обкомезлэн идеология секретарез луыса ужаз. Ӵапак та ужезлы луыса, кузпалызлы но кык нылъёсызлы асьсэды туж чаклано луиз. Не всё можно говорить, потому что это может плохо сказаться на работе. Он был очень строгим отцом. Но тут уже получается, наверное, так, что слава богу, что мы его мало видели. То есть вот особенно в подростковом периоде он очень темпераментный и очень быстро вскипал, скажем так, очень эмоциональный. Ну, то есть если петь, кстати, они с сестрой очень любили петь. То есть если петь, то петь громко, на всю вселенную, от души. Карл Пономарёв улонысь кошкем дырысен ар но ӧз ортчы на, соин люкиськем миым сӥзьыл. Туж жалясько, со ӧз быгаты 90 арессэ пусйыны, со туж возьма вал сое, туж дасяське вал солы, весь вера вал, 90 арме озьы-озьы пусъём шуыса. Со так гинэ ноку но уз лыкты просто вераськон понна. Котьку вералоз регламентсэ, кӧня дыр солы кулэ. Котьку планэн, мар сярысь вераськыны кулэ. И котьку результатэз вал. Вот мар вераським и марлы со лыктӥз. Туннэ Карл Александровичлэн малпанъёсыз быдэсак ачиз книгаосаз, тодос ужъёсаз, монографиосаз кылемын. Долгие годы, находясь на партийной, советской, опять-таки административной работе, он всё время работал научно и преподавал. Поэтому, когда смотришь на сделанное Карлом Александровичем, понимаешь, что это батыр, настоящий удмуртский батыр. Лиана Слесарева, Василий Хряков, «Иворъёс».